Ay oras labot Kapampangan. Kaduang pulot anam na ini ka rin kakatamong Tagalugan. Gagawin ko na uling magbisig po ng bagya. Okay. Yung muna, katapusan. Yung katapusan, Tagalog yan, kapupusan niya yung Kapampangan eh. Itang pisabi tamo kitang aldo, itang bayong. Yakbalo may kad shared board yun eh, pero wala mo mas manayon yung Kapampangan yung bali kaysa yung bayong yan eh. Yung luya, Tagalog yung luya. Laya yung Kapampangan, laya. Okay? May migil, Tagalugan yan, yung Kapampangan na may nagbanta. Sabi, Tagalugan niya, yung manayon ng Kapampangan, agnan o kaya kaybat. Okay? Atikman, yung atikman Tagalugan niya, atakman niya yung Kapampangan. Okay? Abangan, Tagalog yung abangan, dapat panayan niya. Okay? Yung baka, Tagalog yan naman yung baka, yung mas manayon ng Kapampangan, mekad, o kaya kagalang, po tagalang. Okay? Iya baka. Yung dati, baluin naman dati. Tagalog yun, sadyaya dapat. Yung ining nga, okay? NGA, nga. Tagalog yun. Kagamitan din king halimbawa, oo nga aren eh. Manong yung magamit kang Kapampangan ini. Nya, instead na nga, yung gamitan dapat pin. Halimbawa, oo nga, wapin. Okay? So, sasamot kang Kapampangan manong ya. Okay? Deta na pa mo, tumipong kong pasibayo. Awala tayo siguro, dahil ngaliwa ka rin, dindam yun kanito. Uning pasisibayuan tala kasi bata lang nga tandanan. Uling akawgal yan tala rin ngaliwa, masakit lang, masakit talilan eh. Para mo misane tamo, pasibayuan tala. Banya, hanapin nyo pen eh. O sige, ito na mo. Salamat kaya kayo nga. Sana ako sasawang manalbiya ka rin kaya katamong Tagalugan. At may pangkapampangan tamo, tayo pikarining Kapampangan. Kaya luguran tayo. Salamat kaya kayo nga.